Galigo. Utang ya, Pak? Ya, ya, Pak, ya. Long coliak ni, nak. Bang sadang bavideo, nak, Bang. Nanti dulu, dulu. Agak lain muko tu mah. Bye, Bang. Tarik kembali. Nantinya, nampak dia. Goyang nang anu, ah. Di jang dakek urang duduak. Itu buat dia. Oh, cubo di ateh tu. Lah, cubo lah baliak apo tu? Iyo. Mananyo kan, Bang? Iyo. Pakai batang pisang lah. Ah, iyo, pakai batang pisang tu.